Wëllkomm zeréck beim nächste Part vu Paper Mario. Mir sinn an d'aacht Kapitel eragaang a sinn an eng Fal gefall, wou mer halt dee Moment festgehal goufen vum, ok, mir goufen net wierklech festgehal, mee mir sinn an eng Fal gefall, wou den dee Moment den d'Dier zu eis gesot huet, e géif eis passéiere loossen an duerch déi Fal huet en eis dann an d'Gefängnis geschleidert, wou halt alleguerten déi aner Toads. Respektiv e ganze Koup vun den Toads halt festgehal ginn an mir mussen da kucken se ze befreien. Mir wäerten och natierlech extra fir dëse Part, ëppa, ech weess dass dat dote funktionéiert, am Normalfall solls de halt mam Paracarry halt dohinner ginn, mee ech soen sou, nö, kee Bock. An jo, well mer an déi Fal gaang sinn, befreie mer elo da elo d'Toads, déi hei am Gefängnis woren. Mee et sinn nach e puer aner Plazen, wou nach Toads festgehal ginn. Dat dote sinn se net all, och wa mer se elo net laang gesinn hunn. Jo, hei brauch ech de Lucky Lester an net de Parakarry. Hei wor meng ech de Schlëssel gewiescht, jo. An jo, hei musse mer de Paracarry, den Lucky Lester huelen. An dann einfach elo erëm zréck ginn. Vun der Zäit hier geet dat labber duer fir bis dohinner. Also du muss dech net hetzen. An et schéngt wéi wann ech grad eng Liwwerung krut hunn. Wann een d'Schell héieren huet. Dat weess ech elo net. Wäert mer elo gläich gesinn, wann ech herno mer meng Opnamen wéi ëmmer e puer mol nach eng Kéier eranzéien. So, an nach e Sprong. Dann brauch ech hei de Lucky Lester nees. Hei gëtt relativ vill vun de Partneren genotzt, wat s du hues. Hei e Mysterium, also gutt an e schlecht Item gläichzäiteg. Kéint ech notzen, maan ech awer net, well den Donnerzonn ass besser an ech hunn eh eng Plaz fräi. Dann ginn ech hei erobber, wiesselen zum Boo, maache mech onsichtbar, well ech soss direkt vun der Lava gegrillt ginn. Da geet et hei nees zréck gewiesselt zum Barakari, well mer soss hei net riwwer kommen. Ech kann wäit sprangen, ech kann relativ gutt sprangen, mee et geet net duer. Dann brauch ech nees de Lucky Lester, fir nees vun, fir nees iwwer d'Lava kënnen ze schwammen, respektiv ze fléien. An da geet et weider. Mir mussen hei nämlech e Schalter deaktivéieren, deen eis d'Lava ausmécht. An jo. Dann bréicht ech hei Dingens. Ech hunn elo keen Donnerzorn oder anert Damage-Item bei mer. Dowéinster kucken ech, maan ech elo e kleng Ännerung. Ech wäert de Power Powerhow an de Power Darts fort man, fir dass ech de Moment mer de Stachelschild kann aktivéieren. Ech hunn zwar ëmmer nach ee Platz. Ech loossen einfach Power un. An sinn do. Ähm, ech scrollen eng Kéier zréck. Oh oh, de Mario ass hei. Wat soll mer a sou enger däerarteger Situatioun nëmme maachen? D'Camille Cooper huet eis zwar Instruktiounen erdeelt, awer ech ka mech u gar näischt méi erënneren. Ech mengen, se hat eis gesot kritt, dass mer en net un dëse Schalter loosse sollen. Oh, weess du, wat mer géint e kämpfe mussen? Oh nee, e wäert de Buedem mat eis opwëschen! Haalt op mat dem Gejammer! Wee sot, dass mir virum Mario Angst mussen hunn? Hien ass jo guer net sou staark. Wat och ëmmer geschitt, mir dierfen em net zouloossen, dass en dëse Schalter betätegt. Këmmert iech einfach, këmmert et iech da guer net, dass de Kinnek Bowser eis Hëllef brauch? Kommt schon, schnappt eis dësen, dëse Klempner! Weist em, aus welchem Holz dir geschnitzt sidd! Ah, mir hu keng Wahl. Mir mussen tapfer sinn. Mir mussen Ugraf! Ech hunn lo zwar keen Dingens méi fir einfach en Instant Clear ze maachen, mee ech kann ëmmer nach Powerbombe maachen. Soumat einfach e gudde. Gutt mol alles virmaachen an de Multisprung mat guddem Gewëssen, dass ech deen hunn, fir alles fort ze maachen. Déi alleguerten dréck ze geheien, dass déi näischt méi maachen an d'Kami an de Koopa direkt futti ze maachen. An dann nach eng zweet Powerbomb hannendrun, fir halt de Rescht ze maachen dovunner. Relativ einfach Method. Kéint ech vläicht den Stachelord nach fir de Moment aktivéiert loossen, well ech brauch en och net fir soss näischt. Ech brauch fir hei esou gutt wéi alles. Mee bon, aktivéiere mer mol de Schalter. Oh, wéi absolut eigenaarteg. D'Lava ass ofgekillt a lo ass et haart fir Steen. Schéngt lo kal genuch ze sinn fir dorobber ze ginn. Dann gi mer mol weider. Sou, ech hu, wéi ech gesot hunn, ech hunn eng Plaz fräi. Ginn ech mer hei mol nach den Orde, den, dat Item sichen. Donnerzorn. Gutt Item, mécht gutt Damage. Kann een gutt domadder schaffen. Ëpp. Hoppa. Gi mer mol hei eis Deng sichen. An ech hätt och virdrun kéinten och no lénks ginn, wou ech virdrun do ronderëm gelaf sinn. Mee dat man ech halt lo. Aus dem Grond, well... Hoppa, ech muss hei nach natierlech raus. Well mir hunn elo Accès op eng Plaz, déi een normalerweis och scho virdrun kann hunn, mee ech fannen et méi séier, wann s de halt einfach esou mam Speedwirbel kanns do duerchdréinen. Hei ass natierlech nach en Item dran, deen ech kéint mathuelen, wat ech net maachen, well ech net brauch. Well iwwerleet, wann ech deen heite Wee alles am mam Lucky Lester misst fléien an soulaang ech iwwert der Lava sinn, ass dat alles geslowt. Dat heescht, dat géif mech onnéideg Zäit kaschten. Ëpp, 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 ëpp. Dann hu mer hei de Moment Meditatioun. Hei ass och natierlech eng Dommheet gemat ginn. Hei kanns de, wann s de, mengen ech, hei Perfect Frame Jumps mëss, kéints de hei heirobber komm. Well du kéints theoretesch gesinn hei och einfach vun hei aus jo am Fong riwwer jumpen. Se hunn mol hei eng invisible wall gemat. Dowéinst kanns du do net driwwer. Soss kéints du einfach do driwwer sprangen an direkt nees beim Agang sinn. Du kéints dee kompletten Deel, deen se hei fir gemat hunn, skippen, mee ech sinn net an der Lag fir sou eppes. Mee ech fannen trotzdem cool wéi se sech hei beschäftegt hunn hei vill dee 3D Bléck ze maachen. Well du hues net iwwerall, also du d'Items kanns de hues de net iwwerall am 3D Effekt. Dat meescht dovunner ass am typeschen 2D Effekt well et halt Paper Mario ass wat de Sënn fir Pabeier ass 2D. Och wann d'Story am 3D gezielt gëtt. Mee jo, et kann een op jiddefalls soen, se hu, se ginn sech, hunn sech fir dëst Spill wierklech enorm vill Méi gemaach, fir déi Méiglechkeeten, déi si zu deem Zäitpunkt haten. An dat ass schonn op jiddefalls eng Leeschtung, menger Meenung hier. Well du hues dat net an alle Spiller. Vläicht an ale Spiller hues du, wou d'Leit sech extra Méi maachen. Mee net iwwerall. An hei komme mer elo an en Deel, wou et einfach däischter ass. Hei gesinn ech näischt. Hei muss ech halt mam Watt rëmlafen. Am Emulator, wann ech géif domadder spillen, wär et de Moment, dass ech keen anere Wahl hätt. Well am Emulator Ech kein bréicht de Watt net mol, aus dem Grond well einfach alles sichtbar ass, well d'Spill dat nach net handle kann. Mee jo, dat ass jo net eist Concern, eist Concern ass et, dass mer et packen. Ech ginn och domadder eens an ech man souwisou hei och all d'Géigner, well wéi gesot, ech muss nach e bësse levelen. Et sinn 5 Levelen, déi ech mindestens wëll maachen, bis ech halt souwäit sinn, fir den éischt, also fir déi speziell Déngens. An et ass och net laang dono kommen nach e puer lescht Deeler. Hei lafen ech mengen ech duerch d'Mëtt fir weider ze kommen, well do uewen dat ass. An hei ass nees dat nächst. Da ech hei dann nees de Parakarry fir eriwwer. Gëtt nees zréck zum Watt gewiesselt, während ech weiderlafen. Äh, et ass, et ass net laang, wou een hei duerchleeft, mee et ass nerveg. A vue que ech preparéiert sinn, ech brauch keng Items ze kafen. Ëppa. An ech loosse mech treffen. Wéi inconvenient. So, Multisprung. Ëpp. Zwee. Dann Turbolader. Ähm, Elektroschock, net Ultralader. So. Dann nach eng Kéier op d'Kopp geheien. Well et geet. Elektroschock op den aneren. A well et sou gutt ass, nach eng drëtt Kéier. Ech hu genuch Blütenpunkte fir dat doten ze maachen. A vue que dass ech all Toads rette brauch ech och net opzepasse groussaarteg. Ech weess dass ech souwisou Erfahrung kréien. Hoppa, Mënzen agesammelt, och wann ech se net méi brauch. Ass et hei de Moment. Parakarry huelen, riwwer komm. Soubal ech op der anerer Säit sinn, nees zréck gewiesselt. Hoppa. An dann deen nee skippe mer. Ech mengen hei hunn ech missen driwwer ginn. Ja. Hei man ech bëssen méi séier. Ech hei halt. Ech mengen hei war et driwwer. Well hei ass nämlech, ech weess net méi ob driwwer oder drënner war. Hoppa, gedodged. An jo. Hei ass näischt. Ech gouf getrollt. Hei einfach onsichtbar einfach hin an hier gesprungen. An jo. Äh, wat war den Ding schon méi? Wat fir Partner soll ech heifir huelen? Äh, Sushi misst ech huelen fir de Max Damage. Ech probéieren einfach mat Bombette. Ah jo, stëmmt, da wor eppes. Ech brauch de wat um Terrain fir dass ech eppes gesinn. So, de Moment wann s de realiséiers, oh merde, da hätt ech nach eppes misse man. Awer mat halt op de klassesche Wee. Ech kann roueg de Sternensturm benotzen, well wann déi dote Géigner gekillt down sinn, kréien ech nämlech e Level up. Up. Blob. Ech man net sou gären zu den Enter Blob. Äh, déi dinn ëmmer nach gutt Damage. Powerschlag, einfach because of reasons. Déi hunn eng gutt Defense, awer net genuch. Virun allem de wat ignoréiert dat. Nach eng Kéier bëssen Blummepunkte mat riwwer geholl fir an den nächste Level up. An rop op 30. Dass mer mol bësse virukommen. Hu mer eis hei nees drop. Dann ass hei e Kamek, deen ugräife wëll. An ech man einfach den ersten Angriff. Firwat? Firwat onbedéngt den ersten Angriff? Well ech dann dee Moment de Koopa scho mol esou wäit erof hunn, dass en low ass an ech nëmmen nach muss eppes man. Sternensturm an dann ass ass dee fort. Dann ginn ech hei d'Kamek. Aus engem Grond, fir dass d'Kamek net Koopa Trulien heelt an dass se de Moment. Net weider pushen. A wann d'Koopatrollis halt Verstäerkung ruffen, hunn ech kee Problem domadder. Dat bedeit nämlech nëmmen eppes, Ech kann eng Kéier Power Hour benotzen, en Instakill, well ech vum Merle geboost ginn. Well dee Boost geet duer. An dat wor net kalkuléiert. Wär et sou gewiescht, wär et halt sou gewiescht. A lo boost een, soen ech, nee merci. Wat maacht d'Aarbecht wann ech gift? Well deen Supercharge deet wéi, egal wéini. Well wien d'Gumbaen eng Kéier supercharged ofkrutt huet, dee weess wat ech mengen domadder. An si mer och scho mol Heimadder mat dem Kapitel fäerdeg, also mat dem Underground Kapitel. Well dat ass e Kapitel, wann een net weess wat maachen, do bass de schonn e bëssen am Gaang. Mee mir si schonn nees zréck bei eiser Dier. Hä? Du bass zréckkomm? Du bass aus dem ënnerierdesche Verlies entkomm? Mee dat ass dach komplett onméiglech! Do muss en Trick sinn. Ech fierchten, ech muss mäi Wuert halen. Dierfs passéieren. Mee gleef jo net, dass ech dat vergiesse wäert. Jo, ech weess, dass du nach mindestens zweemol kënns. Majo, si mer de Moment hei ukomm. Wouhinner ginn ech lo hin? Hei ënne weider. Aus engem Grond, well hei e Verlies nees ass. Hei sinn Toads, déi festgehal sinn. An ech ginn se elo befreien. Because of reasons. An einfach e klasseschen Erstangriff gemat, op de Réck geheit. Und dann einfach mat engem normale Sprong drop. Déi si séier dout, wann een sech, äh, wann een den Orden huet an se erëm um Réck läit. Well déi Plaz hei ass an beide Weeër praktesch. Éischtens du befreis Leit an zweetens du hues hei en Toad mat deem s du schwätze kanns fir eng kleng Ronn heelen ze ginn. Dat heescht all Toad oder all sou eng Speicherplaz wéi mer wäerte gesinn wäerte mer och en heelen Toad hunn. Dowéinster wäert ech hei ganz gechillt kënnen herno meng Levele maachen, wann ech herno souwäit sinn. Et sinn trotzdem nach etlech Géigner ënnerwee. Dann wäert ech iech, ech wäert kucken, ech mengen dat heite wor och déi Pla de Stack gewiescht mat dem Shop. An jo, hei gëtt et och e Shop. Jep, deen ass hei. Hei kann een Saache fir erhéichte Präisser. Hä? Bass du net de Mar? Wie bass du, Mann? Ech kennen dech net. Bass du vläicht Mario? Nee, war nëmmen Spaass. Ech sinn de Wiechter vu mengem Lagerhaus an mir ass wierklech, wierklech langweileg. Ey Mann, weess de wat? Wann s du e puer Mënzen derbäi hues, verkafen ech dir eppes. Oh, du schéngs räich ze sinn, Mann. Kuck dech roueg ëm. Ech verkafen alles, wat s de hei gesäis. En Donnerzong, jo, firwat net? Awer ech si voll. Jo, stëmmt, do wor eppes. Mee hei kann een och nach Stuff kafe ginn, wann een Donnerzorne knapp gëtt. Respektiv wann een eng Kéier en Doppelgriff wëll maachen. Jo, wann ech mech recht erënneren, kann ech bei him och Saachen ophiewe ginn. Ginn ech just eng Kéier kucken. Ja. Ja, hei kann ech och nach herno. Ja, kann ech nach eng Kéier op alles zougräifen. Wann ech herno wëll, wann ech mäin Réckwee maachen, deen ech wahrscheinlech off, entweder offscreen oder wa mer gutt an der Zäit sinn nach onscreen maachen. Dat heescht, da si mer preparéiert. Nee, nach gi mer net virun. Mir wäerten dëse Part léiwer ophalen sou, well wann ech weider ginn, wäert ech herno nees an engem 30 Minutte Part sinn an ech wëll jo net all Part herno op 30 Minutten zéien. Ech probéieren just halt meng Koopalem Quests hunn ech wollten an zwéi Parts maachen an schlussendlech sinn ech hätt ech missen 3 maache fir dat Ganzt. Mee jo, ech hoffen et huet iech trotzdem gefall. Hoffen dass dass der prett sidd fir d'Finall an hofft mat mer dass herno meng Taktik och funktionéiert déi ech wëll maachen. Well déi Sternwinden-Taktik sollt normalerweis klappen wann dat alles sou ass wéi ech geplangt hunn. Dann hunn ech nämlech 8 8 Stéck fir mech voll ze pushen, also fir dem Géigner de Damage ze drécken, eng Kéier en Tanji fir mech onsichtbar ze maachen an e Life Shroom fir als Backup. Wat ech wahrscheinlech net brauch. An dat heite wäert ech alles opbrauchen. Ech wäert dat alles opbrauchen. Mee bon, mir gesinn eis dann am nächste Part. Bis dann an ciao.